Hi, बोलो. Hello guys, narong jotono na lamsogo ani YouTube channel lo ke bayap song tini ang special executive ni bagai interview rinani thang tongo kai tamu sung narong na jotono sai khanari nai ninkai nong norok ani video no paya sak nai tongdi skip khayawoi kai abo ang thangnai tamu sung nai kai thangai tongo tabu thangsinai. Hingkai ang sok paikya khwai gon kiwa ani interview kalayo hingke omong hai sini line halade ukulok kasu kolongma hingkai omong hai kaisa line hingka omong hai sini line hingkai sini line do joton selai kolok hingke koita o painai saimania ko ang bo kwbangma ni pore se ang bo ukologo hingke koita o painai saimia ko hingka atta ni hoiteno sung bwchalaijak line hingke nahra sini line ukulok lokmani hingke bisingo habui tamrok sung norok nang jotono sai khana nai hingke norok soyawi nai tongdi ai reading jorok sarbosa hingkai yaw tebo borok pangruk thayo ukologo hingkai tamrok sungno jotono mane wana laijak tamrok sungri no amte haita Hi, बोलो. আমার বান্ধবী নিউ বান্ধবী hingkai ang tini an dol kotal thaka hingkai te ani agi ni dol kasam rok bai bo malai kha hingkai belai malai tongthoka ani dol rok bai malaioi tabo hingka ang riuya khani paibai kha hingkai 10 ta o khano paithangka ani interview hingkai iko te usuk borok tongkho rinani babu hingkai interview pai akolei haika hingkai sungma to kun singya ano tam khai hingkai bni jini anani ni bumung tamo hingkai te nin baba tam khai amtero sungwa hingkai asuk to sungya bisingo ko asuk to sungya hingkai bisi kun wana kre hingkai tamin sanai manin baba tam khai nyong no ko jona amtero sunggo hingkai je jaga accident dong khang ke ning tamro khainai amtero sunggo hingkai asungna hingke baksa ke wanai tongbai khana tamrok pori jagya bahige interview rinai amtorok ni wanai tongbai khana kuno wana na kwrwi asung no sungo baksa muti sungo sungya no khai tini sungo asung 30 tarik ani khai tini kalai kha 8 ta ni hoiteno kha dak 10 ta ngan pai khang ani hingkai norok jeri tonglai rok kuno wana na kwrwi hingkai mana kai no thangsinai asuk phunga siri phaimani satung paithangka 10 ta o hingkai paithangka ekdom dakte no paithangka line khai chini no bisi line lok mani haipa no chini engni bisi borok na haka hangka ba chini dakte no paithangka hingka 10 ta o no paithangka hingka tabuk hingka ang nogo thangai tongo ekdom mai chaya phaimani phunga siri mai bo khuitangka hingka asung no jotono no.